Ke Seng Kynthei St. Paul's Parish hapok ke jingada ke Elizabeth Bakut, henin ke sengi ke arpuai terik unai lar ar hajar arpuar kelar kie ke sengi Burom jongki. La sedang ia kini ke sengi dak kemas Bakut bela terwa di parish priest Kynthei ke parish Ifada Tobias karngap Kynthei. Haka pormas la yorban sakhi ke jingrung Seng jongki shispa arpuai ngut kilong kemi haka Seng Kynthei parish. Haka no pai sengi la yo ke jingker ku ne Ifada ringkat Dakar bad buat seki program ne ki Seng Kynthei ki laitli ki sub district ki bahab ha St. Paul's parish. La Pynkup Burom ru ye ni ki long kemi di belawan ra ya kanam ka Burom ya ka jela ikong Angel Mary Melim umlong haka bai la yo ra ya kanam la du bad yo ru ya ka gold medal haka jingel ya kai ka national arm wrestling ka balong Hyderabad bad ru in selection binta pad haka international level bad mik mat ya kari India hatoki. Lapan kot yakan niga sengi dak jingjit nongkit kambat thamai jong ka Seng Kynthei hakabai kong serusha melim umlong ilayo bat kum ka president ka Seng Kynthei ikong Mary Persara thank you vice president ikong Fidelis Sun general secretary ikong Mabel Jerwa assistant general secretary ikong Selbina melim umlong treasurer ikong Mary Bonnie Nongkenri pastoral secretary kong Priska Sotun assistant pastoral secretary kong Fiona Eltron social secretary kong Wendy Marbanyang assistant social secretary kong Sis Barnett Nyota publicity secretary but ikong Annie Mina Khar Umnut assistant publicity secretary. Ada jingwai, pakai jingwai pusalam, yang ketiga menjumpai, perkutip hantam kedai kunci rekod, ada Seng jenis sebab. Kini kita rekod berkau, jumpa hantamnya di Kynthei, Yalaman, John Paris, but John don't me where Singapore will send it. But sin, need to engage should have John Paris in Tamboha, but if I will make it the Lord, Jimmy of the Dark, Jimmy get young. The Siprai, near bed, one share must put. Ni le bigwe benda kamu tentang les Paris. Inbring demam tinggal John jenis lap di Seng Paris. Tempat ketika tinggal tu kerana yang terlalu Paris pun berlalu. Hari ini benda ni berdoa benda nama. Mereka manusia bah kesentrian John dengan Paris ini, orang dan keba inisiasi boleh kita pergi ke kampung jadi, apabila kita benda kita compare penyulah akan welcome akan itu keluar, dia dalam tangguh benda, ban nalain siang dan berdua itu susu, bagaimana kalau mereka kedai dalam jadi susu, ada sesuatu yang dijual. Dengan kamu dan sedang susu atau sekali yublei pada Iaka. Jadi jenis Shillong, jenis Seng Kynthei, St. Paul's Parish, Upper Shillong. Kiman ada seni belum ada jenis Shillong. Kiman sekarang baru tinggi. Oh, kita tidak boleh kerja
Elizabeth buku keduanya sudah Seng Parish ini. Tuai bagi jingkam jinggi Burom ilmu jingku tuai bagi jingsyakri bagi jinggi Burom. Berkuntai kita tanai kenal Burom yang tertentu kunci. Turun mensin dunia untuk nanti untuk Kynthei kemarin kejadian, Kynthei pergi kejadian, berkendrai dan kita kejadian apa kejadian. Mengingatkan pada sejarah Juna dan Juna. Seng Kynthei Simpol Parish Opor Shillong Kabala Pynkup Burom yang akan kesini bakarpang naga jingjob jongai am wrestling kebadang sudah belong ha Hyderabad haka laikui terik umi hadu san terik ujun bad akan ni kecing lekai ngelawan baningkong haka keti kaman bad third haka keti kadiam. Kani kecing Pynkup Burom joki ka ai sim bad ka ai sim chibun man khamle khamha shishu blai chibun bad hakani kecing job jongai ka national kala sajid banai sha Turkey hau banai October hau banai October thì ngài beli kepang di Seng Kynthei Opor Shillong Parish Opor Shillong mah kaba Pynkup Burom yang di beli kerja ya pi yang selain Seng Kynthei Parish Opor Shillong beli sebun bang